One single person can make a difference in the marriage. Mi pakhat chawin nupa in kara po thil Tidanglam Thei. One person has a power that is endless. That person can make a difference. Mi pakhat chawin thil Tidanglam Thei na turin thil ti thei na ane na khan a omani. But that person needs dedication and commitment. Ma chu mi chuan in ama chuan in hlan na le in pumpek na a chulani. If you want to move our church, our family, our community, we need little boys and little girls, men and women, one who can do it. He kau shan le he kan van mizo wang kan khwa kan wang tlang hi tit kal tur chuan mi pakhat khatiang in pumpek kha kan mamoni. You heard the story of Naaman. Namana chanchin kha ni china khan. He was a powerful commander. He is the commander in Syrian army. Syrian ma ani chu Syrian sipai how to ani a thil ti thei tak mi ro. He was a friend and close friend and counselor to the king. Ani chu an lal ber Syrian lal ber ne na po ama a thuron petu le thian thatak ania. He in his war captured many people. Mundanga ral an dona te chu ani mi tam tak an man thina. They were sold as slaves out there. Chu tianga an ral man te chu sal turatan an zor thina ni. But there was a little girl. Chu ti zinga chuan mei chep no pangte pakhata tel He vea. didn't take to the market to sell as a slave. Chu nun chi mei chep no pangte chu zor turin a sal zorna chu na shroi ve talawa. Naaman brought her to his home to work for his wife. Ani chuan am nu puita na chi a lo turin ina a shroi ho ta zok ani. A little girl as a servant maiden girl for the wife. Chu mei chep no pangte chuanin mei chep ani angin anu puitan chuan mei chep thil atan kan This pui tu little girl comes from Israel. Chu mei chep nu te chu Israel mi ani a Israel ramatang local ani. She comes from a family where she worshipped the living God. Chu nu chu Israel rama an chung kwa pathian nung bia atanga lo seilian ani a. She has heard the story, the miraculous way God has led the people of Israel. Israel te pathian in thil makle thil ro pui taka a roi chwa dan te po asiani. And she has seen in the war the parents are separated, the family is destroyed. She is a prisoner in a commander's office. Chu tiangan omlai chon ral in dawin ti chon an nu le pa te an chung te kha ralin pot darin ti khan hreom takin an oma ani chu. This little Sal girl, an om tani. this little girl is a slave, He mei chano pang te hi sal boy ani a. and she is a little woman. Mei chano pang ani a. She has no name in the Bible. Bible a chon a ming tarlan ani lawani. The little girl is nobody. Che eng ma lo me ni kan nu ka tu ma ni lawani a. But she had one thing in her. Ma se ne na chon thil pakhat nei anei She ni. brought her God with her in her heart. Chu a thin lung chung a chon a kalna khan pathian a telani a roi telani In thin lunga. this Gentile house, army commander's house, she is living as a slave with a living God. Chu lai sipai ho tu lian tak mai gentle mi in chung khura chuan ama a thin lunga khan Isu Christ pathian tu kha aron. I am sure when she went to bed, she thought about the mother and father. She had the bitterness and anger in her heart. Amu dona piang te hian no pang mai ni am wangin ko har taken nu le pa te angai to anga thin lunga chon ril runat na le ril sheom tak chu atur ngai ang ti chu arin But thaya. this girl had the wisdom to put this resentment, anger, and all aside. And she said, I am going to use the love of God and His compassion. Ma se chu mai chano pang te mani se thin lunga har san le sheom ngai na huat na zong te chu da kiangin Isu Christa le pathian mangai na chu kat lang chuak jok don ani ti in She looked at the master Naaman and said, oh my God, I can't believe this guy is suffering. te chuan namana mu chuan apu namana mu chuan a torna te chu sheom ti pui em maya. And she looked at the Naaman's wife and said, she is crying all the time, suffering, looking at her husband. Te chuan anu pa anu pui po namanu pui po chu ril ru na atap thin te a en amu khan a ril ru a tor pui em mai. She forgot about anger and bitterness and resentment. So wang chuan a thin a ril ru a tor na zong a ama an huat na te po kha thei ngil zo vekin. She prayed hard and brought the love of God and forgiveness in her heart. Ti chuan ani chuan in Isu Christa pathian mangai na ngai dam na chu aron tilang chuak zok ani.
One day she went to her mistress. ติจวนนี่ขัดจูอปีนูนเนี่ยปีเนี่ยนะจวนนักกะละ She said, Madam, อันนี้จวนกับปี I have a prophet back in Israel in Samaria. ไอ้นี่จวนอิสราเอลรามาสมาเรียรามาจวนนินโซลในรูปุยตักพัดกันเนี่ย If my master can go there, he will be healed. กับผู้ที่จูปานให้นักกะละนี่จวนอันนั้นนะฮีอดัมติดามินอมเงยังตี She was introducing and witnessing the living God, who is the God of yours and mine. สุดาจวนจูนูจวนนินนังเล็กนักกันปะเทียนกันเบียกปะเทียนหนุ่งจูขลายริงเรามีแต่เนี่ยนักขานินเมลเชติร์นาในตานี่ Naaman and his wife has been seeing and experiencing this girl's attitude and love and compassion and kindness and goodness in her. น้ามันนั่นแหละอนุปุยจวนเฮกไม่เชนเอาปังเนี่ยนะอนุงจังเลยอามีเสียค่ะขลายจังกับริงตัวนี้เสียค่ะอันเราหุตัว They believed her. จูวังจวนอามาค่ะอันทุสวยจวนริงตานี่ They believed this slave girl. จูสัลนู They believed this ไม่เชนเอาปังเต little จวนริงอัน girl นี้ because she was telling the truth. อาจารย์จูทุสวยเตค่ะอดีกันนี่ So Naaman went back to Israel. จูวังนั่นมันจูอิสราเอลจวนอิสราเอลรามาจวนนักกัลตา And you and I know he meets Prophet Elisha. นั่งเล็กกันเช็ดอังินโซลในเอลิซาจูอาวมุตานี่ If you take 2 Kings chapter 5 verse 14 says, so he went down and dipped himself in the Jordan 7 times as the man of God has told him. And his flesh was restored and he became clean, that of a young baby. ทีนั้นนี่จวนนี่กันเช็ดอังคารอิสราเอลรามาจวนนักกะลาโซลในเอลิซานาที่อังินตุยจอร์แดนลุยจวนนี่นิมภูมิตาที่จวนอพาร์ค่ะเราดำตาโนปังตีสาอังินเราอมตานี่ That one slave little girl made a big difference. ข้าไม่เช่นโนปังสัลโนปังเตะขันที่เราปุยตักที่อติดังละมันนี่ Remember that Naaman was a very powerful man. กันเช็ดอังินน้ำมันจุดที่ติดไทยตักมีเราปุยตักกันนี่อ่ะ But the little girl has no power. ข้าไม่เช่นโนปังเตะจนเองมาที่ติดไทยนั่นแหละเราปุยนับปนในเรา Because นี่ she believed in God, she exercised the love, she became very powerful in that house. โนปังไม่เช่นโนปังเตะมานี่เสละปะเทียนนรินชันนักขันข้าอินชุงอาขันที่เราปุยตักอรันติ In that powerful house, she made the powerful God to become the living God. ข้ามีชุงก็เราปุยตักอาขันินปะเทียนนุ่งจูเราปุยนาติลานินอามาขันอรันติ God always looking for that one person who can move. ปะเทียนจวนนินมีประคัดที่ติดังลำเทย Always God is looking for that one person who can ปะเทียน witness. จงอันนี้อามาตานาทุชตูนี่ตัวรินปะเทียนินเองติไลปนมีจงเร่งอันนี้ The little girl was the salt of the earth. ปะข้ามีไม่เช่นเอาปังเตะข้าโคเวลตานาจีจวนนี้อ่ะ This little girl was the light of on the mountain. ข้าเอาปังเตะข้าตลางจุงอาขอมเองจวนนี้ She did not hide her light. She just put the light on the mountain. อามาเองแต่จูเลียคูลาวินตลางจุงอ่ะติเองชวกจอกันนี่ All the good deeds, all the compassion, all the kindness came through her. อามาทิลชาเตมาไงนั่นเตจูอัดขลายจังมาจังขันรันหลังชวกกันนี่ A little girl, a slave girl, can do big difference. ข้าไม่เช่นเอาปังเตะขันเอาปังเตะมานี่เสละที่เราปุยตักินติดังลำเทนี่ One person who completely believes, dedicate his or her heart, and giving herself to God can make miracles. มีประคัดปะเทียนตานาอินลานาอินปุ่มเป็กจวนที่ดังลำตักอติเทนี่ You can make a difference in this church, นังมาปนเฮกับสันตานีที่ติดังลำเทีย and you can make a difference in your workplace. อินทัทโทนาโปที่ติดังลำเทีย You can make a difference in your community. กันขวากันมิโซคอมมิวนิตี้ปนที่ติดังลำเทีย Helen Keller, เฮเลนเกลเลอรี่ she wrote 11 books. เลขาบูสมประคัดอาเซียกะ She was blind and deaf. อันนี้จูเบงงงเลมิดเดลนี่อ่ะ She wrote like this: ที่เฮียนเลขาอาเซียกันนี่ I am only one, มีประคัดกันนี่อ่ะ but still I am one. เฮ้ยมาประคัดเจ้ากันนี่ I cannot do everything, ที่จงเอ็งกิมกติไทยละวะ but still I can do something. มาเสียที่ติไทยจุกันเอนี่ I will not refuse to do something that I can do. กะทิลติไทยติ
กติเสกติเรากระตุ้มโดนเรานี่อมเสียจุทิลซงติไทยเรามาอีละก็ทิลซงกติไทยเราวางอินกทิลติไทยแต่กติเราผ่าโดนเราวนี่อาจารย์นี่ Sometimes we struggle to find that one day to do something for God in this church. เฮลัยปัทยันตาเลกอชันตานะจังจวนทิลติฮาร์สัตแต่กันตกชีนะ There are so many things we can do on 7 days. เดี๋ยวนี้อันนี้สริช่วงยันทิลตั้มตักกันติไทย Sometimes it is hard to find that one person who can make a difference in this church. มาเสียจังจวนอินเฮกอชันตานะทิลติไทยตูร์อินลานมีประคัดจนชัวฮาร์ไม่นี่ Paul says in Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who strengthens me. พอละจนฟิลิปปีบุงลีจังสมปฐุมจนมินจักจูอิโซคริสต์จนเองกิมกติไทยเตียนี่ There were 15,000 people and Jesus was among them. ตาขานินมีสิ่งขเลสางาจน And everybody was hungry and in that hot sun. อันไว้จวนอินนิสันนวยนี่วางินอันริลตามินเจ้าตัวเมีย And Jesus wanted to feed these people. อิโซคริสต์จนอันมาดีที่ก็ไอตูร์เปก็ดู One little boy made a difference. คัดติไลขานินมีปานปังเตจวนอินทิลดัง He brought 5 bread and 2 fishes. อันนี้จวนสังเปรปังอาเลสังปนิอารอนเก่ง Because of that 5 bread and because of that, God blessed and fed all the 15,000 people. จูสังเคลมเตปังอาเลสังปนิมังจวนปะเทียนทิลขามีสังอาเตขาสายตานี่ If one person can give to Jesus in this church, and there is a difference. If one person can give to Jesus, there is a difference. มีประคัดอิโซคริสต์เนี่ยนะอันเป็กจวนอินข้าขันทิลดังลามาติดอนนี่ If one can give the love and commitment to your work, and you can make a difference. อินนาทอนาเตอิมังไงนั่นเลยอินปุ่มเป็กนะอิดานิจนข้าขันทิลดังลามารันติดอน If นี่ one can give that commitment and take the responsibility, can make a difference. มีประคัดอามาอินปุ่มเป็กะอินลานะอมจวนข้าขันทิลดังลามาติดอน If one can take that commitment in the house and take responsibility, you can do a difference. อินช่วงโครามาอินปุ่มเป็กะหมอพูดนะละดุอันอมจวนอันปุ่มเป็กจวนข้าขันทิลดังลามาติดอน One student can make a difference in his classroom. มีประคัดเทียนอันคลาสรูมสกุลาพอทิลดังลามาติเทีย One wife or one husband taking a charge and commitment and love can make a difference in the marriage. นูไปอินการาพอนูปุยมปัสสัลโซกินามอินปุ่มเป็กะอินลันนั่นเองอาตุมจวนอินทิลดังลามาติเทนี่ God is looking for that one person here in Mizo Church. จะมีเจ้าเกาชันเฮเกาชันปนปันจุมีประคัดจุปัทเทียนี่ตัวนั้นเห็นมีจงแม่กันนี่ Let me share with you a quick story of Adventism. Adventist แล้วชัวดาน In 1831, Adventist Church started first process by William Miller. สังกัดเจริญสมทุมประคัดจวนอิน Adventist เกาชันฮิวิลเลียมมิลเลอร์นุ่งจุยตัวเตจัง One person, William Miller, believed in second coming of Jesus Christ. ขลายขันวิลเลียมมิลเลอร์มีประคัดเจ้าอินอิโซคริสต์เรากันเลนะอารินาวางิน He was a Baptist preacher. ทิลดังลามาติอามาจุแบบติสเกาชันนั่น He นี่ started to preach about second coming. Finally, he started Millerite movement, preaching about second coming. อิโซคริสต์เรากันเลนะจันจินสวยจัวกินติขานินสวยจันตานี่ติจวนมิลเลอร์ไรเตียมิลเลอร์จุงตุยเตติขานารันอมชวกตานี่ In that second coming group of Millerites people, one Baptist lady, her name is Rachel Oaks Prentice, found out the importance of keeping the Sabbath, 7-day Sabbath. ขลายวิลเลียมมิลเลอร์นุ่งจุยตุเตอาจังขานินมีประคัดเรเชลโอกันติBaptist เกาชันมั้ง 7-day Baptist เกาชันอาจังส่วนข้าขันทิลดังลำอารันติตานี่ One person found the second coming, the other person found the importance of Sabbath keeping. มีประคัดจวนอิโซคริสต์เรากันเลนะทุจ่าข้ามุชวกับประคัดจวนอิสับทุดิกทุจ่าข้าอารันมุชวกเวทุ Today, the Seventh-day Adventist is based on that. วันนี้ 7-day เกาชันฮิจุมิดปนิ The seventh day is the Sabbath by Rachel. The Advent is by Miller. จวนAdventist ทุดิกข้าเรเชลจังอันเนี้ยอิโซคริสต์เรากันเลนะถูกข้ามิลเลอร์เนี่ยจังอ่ะรอนชัวกันนี่ It's all started by one person. สุดที่ยังจุมีประคัดจังอ่ะรอนดิ้งจอดชัวกันนี่อ่ะ This church can move.
he ko san poi malam pani nakal theya Your school can move. in school po malam pani nakal Your theya community can move. kan community po malam pani nakal theya Your marriage can move. in kan in nu pa in kar po malam panin But God is looking for that one person. pathian chuan chu mi pakhat thil tidanglam tu One person can make a difference. mi pakhat ten thil danglam tidanglam the ni And God is looking for that one person. chu tiang mi chu pathian in azong me kani 1842. sangka zaria somli pani It was a boiling summer afternoon. chu thal kholum lai tak lai lam pangania The farmer Henry Shoemaker walking in the field. lo nei tu pakhat Harry Shoemaker chu alawa chuanin na thok me kani Suddenly he remembered, ta chuanin thil a hret ta oh, today is the day to vote for election. chu mini chu in than ni alo nia And he has promised to vote for the representative Madison Mars. Madison Mars vote tur chuan thu tiam lo He looked at the time, it was late evening. ti chuan hun chu sanate na chu tlai lam alo tlai to em ya He jumped onto his horse chuan sakora chuan man mo takin chuang ta and went fast as could possibly to the polling place. chuan in vote thlang na mun chu a thayang to karang chu na pan ta ni He cast his one vote. ti chuan vote pakhat chu thak ta The state representative Madison Mars won the election by one vote. chu in than na chu Madison Mars chuan vote pakhat chumin atlin If pha ta ni Mr. Shoemaker didn't go, he would have not won. kapa Mr. Shoemaker khan vote lo thak lo ta se chuan atling kher don lo One person can make a difference. mi pakhat chen thil atidanglam the ni Like the little girl in the Naaman house, namana ina me cheno pangte ang khan like the little boy who's having the bread and the fish. hai mi panau pangte chang per pangale sanga pani ron keng tu ni panau pangte ang khan You can move it. nang ma pon he tili ti God dang is the ni looking for that one person. chu tiang mi chu pathian in azong ani Who will be that one person? chu mi pathian zon mi pakhat chu tu nge ni angle God is looking for that one person. chu mi chu pathian azong me kani Don't tell other people can do it. mi dang ti tor tan da su You saw that video. tu khan video khan kan ena Everybody was sleeping and they're all busy. mi te chu atam ta khan mu an mani boy ve kani But one little boy made the difference. ma se khalai khan khami mi panau pangte khan That little boy is thoughtful and sensitive. ka tiang kha thil ngai to na anei ema ril ru a finga He had a mission. He had a mission. ka khan thil ti tur mission anei ni kha pa khan When you are thoughtful, nangwai po thil tam tak film khur taken ngai to a when you are sensitive, thil ngai to thiam takin ni when chuan you are kind and compassionate, ngil nei na le ril ru that na te nei ni chuan when you want to become like Jesus Christ, Isu Krista anga nun indu ni chuan then you become that one person. chu tiang mi pakhat chu in ni thei don ani Will you become that one person to move? chu mi pakhat kau sana ka kaltir tu chu God is inviting you today. ni turin ni thei turin voinain pathian in You can make a difference. thil iti danglam the ni God bless you. pathian in kan zatan kan thu cha te mal ni som sak theu ro se